Ken kar tena tadi. Ken züngdangba 250. Hymn number 250. 250. Ni otsü tajung shir, tenüki manguba, Yisu aser pa nüngsa, aser pa meminta. Ni otsü tajung shir, atangji asünung, yagi ni jangratemtsür, tanga den jai masü. Ni otsü tajung shir, ya kejangraba omen, otsü tejen ashitsü, Yisu meyiminta. Ni otsü tajung shir, kü bilemba tajung, pongmang dang nungi aya, tali tesümangtsü. Ni otsü tajung shir, ni kanga tongzük nung, aji asenok ni ta, ne dang o ya shir, ni otsü tajung shir, ya kejangraba omen, otsü tejen ashitsü, Yisu meyiminta. Ni otsü tajung shir, koiben ni ya shidir, tali junga akümer, anungji ni shir, ni otsü tajung shir, ano kari lai o, taküm telusang ni ta, kodang amangashi, ni otsü tajung shir, ya kejangraba omen, otsü tejen ashitsü, Yisu meyiminta. Ni otsü tajung shir, shiri jung mametet, ayar tsürara malir, iba ya angashitsü, aser sentsüwangshida, ken tasenji tenti, tejen otsü indangji, ni meyimba otsü, ni otsü tajung shir, ya kejangraba omen, otsü tejen ashitsü, Yisu meyiminta. Ken züngdangba 256. Hymn number 256. Ken züngdangba noklang 328. Hymn number 328. Kibur Chuba tenzükba temoatsü, shiri senti tanela niteter, putu shia teküm telusang proker, itemji shisadakar. Teodang itanü anitsübabo, anitembabur temji, tesüngmangtsü kurang sempet aotsü, itemji shisadakar. Kibong nung temeim sangwa yalokja, anogo aben Yisu mesükema, atianu kar kotak lenania, itemji shisadakar. Teodang itanü anitembabur, anitembabur temji, tesüngmangtsü kurang sempet aotsü, itemji shisadakar. Taküm lenti nung sarasadem aoa, tezü nung alir ajak len bushia, sanüba tentep Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Tekülemertem ajak dangi asen kümnüdakba Yisu Khrista temeim salem bena arutsür. Aser iba tekülem nung asenok ajak longjemer külen asen Tsüngrem külemtsü asoshi pela shishia agizükba ibaji mezüngbuba lemsateper. Nüngdak kar yamai metetdaktsür, tanü ya taoba sentep nung metetdaktsüba ama aser asenok ABAM calendar nung aliba ama Clark Theological College Sunday lir. Aser iba anogo nung ya asenoki teti inyaka aruba ama CDC asoshi tenla bendentsü envelope agütsüyonga arur. Aser akokba tashi agi kibong ajak tongtsütsü merangogo. Asen ya amanger ajaki sarasadema pei tajungtiba agi tenla bener aruya alitsü. Kar envelope munga liyongja nenoki ano Clark Theological College Ministry asoshi tenlatsü aji tejangraba lira bangla nenoki nenok sasa envelope ka nung CDC tenla ta sür külen agütsüra bangla kanga dang pelatsü. Anungji asenok ABAM-i lapokba Clark Theological College iba ministry ajanga alima ajunga nung aji lenirtem aika dang aji promote sa, aser lenirtem tajung aika dang train sa, tenzükba wadang balala nung inyakba asenoki meteta lir. Anungji idakji asenoki shilem tajung agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Mothers School, 6 to 9 July agitsü, aji agidagi dang ya, aser dang ya asenok Ao agi masü saka Nagamese agi, asen Aortemi agiba tanga kintsür asenok amolatem, parnok asoshi agir, parnok ajak agi 54 tendagi aser tanü tembangtsü lir. Anungji Mothers School nung shinoksa tendagi aser shinoksa tesayurtem lir, parnok asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaja mepishia metetdaktsür. Tanü asen arogo nungi arogo balala nungbo agi Vacation Bible School agütsüba lir. Mrs. Arasenla, asenok Christian Education Director, lai anir külen, kensa nungto agi 5 to tanü 9 tashi, aji parnok Vacation Bible School kanga dang takok ngua agidagi, parnok asoshi sarasademtsütsü. Ano iba dakja alia, Mokokchung Baptist Arogo nungji to agi Town Fellowship Sunday School tesayurtemi to agi iba nungji agidagi, aser Mongsenyimti Baptist Arogo nung Yensem Fellowship nungi tesayurtem, Sunday School tesayurtem parnoki to agidagi, aser Merangkong Baptist Arogo nung Tangkan Fellowship tesayurtemi agidagi, aser Yisemyong Baptist Arogo nung Yensem aser Electrical tesayurtem parnok combined circle to agi agidagi, anungji parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü. Tanurtem koi nangka iba Vacation Bible School nung tendaki Tsüngremi parnok moajang ta asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asen arogo nung fellowship pungu nung, Town Fellowship, Semeten Fellowship, Yensem Fellowship, Merali Fellowship aser Longmen Fellowship, fellowship pungu nung Youth Revival sentong agidagi, town nung tembangtsü, anungji iba fellowship pungu asoshi asenoki lanurtem temoatsü anguba mapang ka südakjang ta sarasadem nung nungi ta yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. 10 to 15 July, aji asüng nung ya asütsü, Intermediate First Year Music Training agitsüba sentong calendar nung lir. Aser iba ya Duncan Fellowship nung telok ka, aser Yensem Fellowship nung telok ka ta telok ana agitsü. Duncan nung Town Fellowship, Semeten Fellowship, Signal Fellowship, aser Merali Fellowship ta parnok külemi Duncan nung agitsü. Aser Yensem Fellowship nung, Yensem Fellowship, Electrical, Prayer Cell, Longmen Fellowship, Walford aser Yongküm, ibaji külemi combine ser, Yensem Fellowship nungji agitsü. Nikongdang shia, 4 baji ata 4:30 nung aji tenzüktsü. Anungji iba nungji oa kia tentsü, aser iba ya Monday, Tuesday, Thursday aser Friday. Aji Budhbar aser Honibar sentep mapang asü nungji ibaji avoid aser, saka Monday, Tuesday, Thursday aser Friday ta iba anogotem nungji agitsü. Anungji Intermediate First Year Music Training shinok agitsüba lir, nenok aji respective fellowship jagi aotsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok asoshi sarasadem agitsüba ana kama lemsar külen asenoki anaben sarasadem aginer. Mezüngbuba nung asenoki teti inyaka aruba ama, asen arogo nung, asenok külem amangba purtem shinok shiranga lir, parnok asoshi Tsüngrem nungi taneptsü mishiba sarasadem ka külemi agitsü. Anungji, adianutem koi nangka, tashidak balala kidonger külen, pei kidang, nursing home balala nung, hospital balala nung, tashidak kidonger, ayakudena parnok shiranga lir, Tsüngremi parnok nem taneptsü agüjang ta asüba, shirangertem atema asenoki bilemtettsü. Tanabuba nung, lanurtem, koba fellowship pungu nung revival sentong agidagi, iba sentong ya, lanurtem aika asoshi temoatsü anguba mapang sütettsüsa, Tsüngremi yaria ta, iba youth revival sentong asoshi Tsüngrem nungi temoatsü mishia külemi sarasademtsü. Aser tasembuba nung Clark Theological College Sunday tanü ya lir. Anungji Clark Theological College asoshi asenoki sarasadem onok kar bilemteta sarasademner. Anungji iba asoshi sarasadem onok kar ni yamai lemsateper. Shirangertem asoshi, revival asoshi ibaji asütsü. Aser Clark Theological College asoshi, küm 51buba Clark Theological College jajadagi. Aser küm 51 nung CTC inyaka aruba ministry tem ajak nung Tsüngremi takok ngua lenani arudagi. Küm 51 tashi Tsüngremi lenani aruba takok agütsüba asoshi, Tsüngrem nem asenoki Clark Theological College asoshi tenüngsang agütsütsü. Tanabuba nung, CTC nung faculties aser staff tem parnok ajak agi 56 lir. Aji teaching faculties aser ano staff tem parnok ajak senteper parnok 56. Aser tang ya students ajak agi 453. Students, 453 students parnok lir. Anungji parnok ajak asoshi asenoki sarasademtsütsü, tesayurtem aser staff temi tajungtiba iba college ketdang sütettsüsa Tsüngremi parnok yariang ta asütsü. Tangazüngertem koi nangka lir. Tsüngremi jatetba meteta theology azüngertem, parnok training shitak agir külen, Tsüngremi tajaba tesem nung, Tsüngrem tenzükba nung parnok nokdaktettsü Tsüngremi yariang ta asübaji, faculty aser staff aser students tem atema sarasademdi. Tasembuba nung CTC ministry nung yarirtem aika dang lir. Aji donation talubo balala agütsüba arogotem, kibongtem aser kija, aser ano ministry nung sen agidang masü saka nübua agi yariba, shisatsü agi yariba CTC yarirtem aika dang lir. Parnok asoshi asenoki moajang. Aser parnoki CDC nungidang yariba ajanga CDC takok angutsüsa, Tsüngremi parnok nem anema aliba aser arishi rongsen lenmang aser shisatsü Tsüngremi parnok nem moajang ta parnok asoshi sarasademtsütsü. Pezübuba nung CDC ministry ano takok ngua dang inyaka aotettsüsa, Tsüngremi Clark Theological College nung koba ministry nunglokja lir, ibaji shitak lenmang nung Tsüngremi mulungba ama takok ngua inyaktettsüsa yaria ta asübaji asenoki sarasademtsü. Anungji mezüngbuba nung shirangertem asoshi, tanabuba nung youth revival asoshi, tasembuba nung CDC, küm 51 tashi aniba tenüngsang, faculty, staff aser studenttem asoshi, aser CDC ministry nung yarirtem asoshi, aser CDC ministry takok ngua inyaktettsü asoshi Tsüngremi yaria ta asütsü. Ta item onoktemji bilemteta asenoki ken ano sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim, ne taochi, ne yimli bilem tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. Kibuba ozü atianutem, Tsüngrem tesem balala nung, tashidak tapu balala ki tonger külen, shiranga, ayakudena aliba nüburtem jenti lir. Kibuba onoki parnok tsüngtong wor külen meyariteter. Saka Oba na tajung Tsüngremi parnok dak kongshitsü, ne ain onoki jazüker. Tsüngrem na taneptsüba teka lur parnok nisung shiadak nai kongshiang. Aser Kibuba, pei kidang, mesüra bangla nursing home balala nung, hospital balala nung, aser ano ain len tesem balala nung, alima talang nung oa kitaneptsü bushia jajaba nüburtem jenti lir. O Tsüngrem, doctor-i mozü tajung jenti agütsüba den külemi, idakji na taneptsüba ain tashi atenungang, Kibuba na nungi taneptsü angutsü anungji parnok dak kongshiang ta sarasademer. Ano maneni Kibuba, Youth Revival Fellowship pungu tashi nung lir asünung, Tsüngrem tesayurtem nai jungketa amshiang, aser teyaritemertem nai jungketa amshiang, aser lanurtem shinoksa atener tanela nung Kibuba temoatsü angutsüsa, nai parnok mulungjang shia nai jembiang, aser Kibuba iba revival ajanga Kibuba lanurtem rongnung temelenshi tulu adoktsü nai semdangang ta sarasademer. Clark Theological College asoshi onoki sarasademer. Küm 51 tashi, nai Kibuba iba college takok nung lenani arogo, aser iba ministry ajanga Kibuba alima ajunga nung, Tsüngrem, iba college nungi graduate asüba nüburtemi na tenzüktettsüsa nai ajungketba angudang ne tenüng asanger. Kibuba nai taochi ajanga küm 51 tashi, Kibuba na tener külen iba Clark Theological College lenani ani aruba asoshi ne tenüng kanga asanger. Ano maneni iba college nung faculty aser staff parnok ajaki 56-i kanga dang bendanga agüja meranga tenzükdagi, Tsüngrem nai parnok ajungketa amshiang, aser parnoki Kibuba tajungtiba agi iba college asoshi inyakdang na tatemba tener külen, nai mulungba sentongtem aika dang iba college nung ataloktsüsa, Tsüngrem principal ya anir külen tesayurtem aser stafftem koi nanga lir, Tsüngrem nai parnok nem anema aliba arishi agütsür, na temaba nungi na shisatsü agütsür, tajungtiba agi parnoki bendanga agüja tenzükdang, na tatemba tener külen iba college ya ajungketang ta sarasademer. Students tem parnok ajak agi 453,000 tashi taküm enroll sa lir. Tsüngrem parnok iba college nung arua agi azüngbaji, Tsüngrem nai koba tajaba agütsü ibaji Kibuba taküm Tsüngrem abensa tenzüktettsüsa, iba college nung parnok train sütettsü, tanela nunger nemshiba tesem asütsü, aser Kibuba shisatsü nunga tangazükba jenti anguba tesem asütsü, parnok asoshi tapetsü arang Kibuba parnoki angazüker külen, na tajaba tesem balala nung wor tenzüktettsü nai yariang. Clark Theological College nung Kibuba Yisu iba ministry asoshi yarir kibongtem, arogotem, kecha takümtem, Tsüngrem ne temoatsü ajanga, nai parnoki yariba ajanga college takok ma nung ani arudagi ne tenüng asanger. Tsüngrem nai nung maneni parnok taküm kibongtem aser Kibuba arogotem nai ajungketa amshiang, aser ibaji parnoki yariba ajanga ano college nung takok ngutettsüsa nai yariang, shinoki yarir parnok taküm kibongtem nai moajang ta sarasademer. Ano Clark Theological College ministry asoshi bilemteter, Tsüngrem Kibuba ne tenüngloktsüba wadang ka lir. Aser iba tenüngloktsüba wadang ya tanü tashi nung takok ngua benaruba angudang ne tenüng asanger. Ano maneni temaba nung tajungtiba nung parnoki iba ministry ya bena aoba ajanga, Tsüngrem iba college ajanga ne sentong tajung aika dang atalokdaktsütettsüsa nai moajang ta Yisu ket nung iba Clark Theological College bendanga tokja na nungi ne temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Ano asenoki sarasadem ka agitsü. Tanü ya APAMMI candlelight vigil sentong ka, aji Manipur State nung asen kidanger, Manipur State asoshi, yimjung asoshi sarasademba sentong ka. Evening, 7 baji nungi 8 baji tashi nung, Mokokchung Police Point nung, iba area nung alirtem amangba purtem senena agitsü sentong tajung ka ayongzüka lir. Asenoki idakji tua ki metentettsü. Anungji aser ano iba mapangji asenok külemi sentepti asüyonga asenok asoshi aji dang tetsüdangtsü aika dang lir. Anungji tanü iba devotional sentep nung parnok denji tena asen kiyonger aji Manipur State asoshi asenoki sarasadem ka külemi agitsü. Aser ano takok review tao nung 7 baji nungi 8 baji tashi nungji mungdangi tua ayongzükba mapang nungji asenok pei kidanga sarasadem nung bilemtetra bangla ibaji asenok ajak asoshi temoatsü asütsü, anungji iba sarasadem agitsü asoshiji ajungshir. Aser tanü asenoki iba Manipur State yimjung asoshi sarasadem ka aginer. Asenok ajaki meteta dang lir, iba situation ya asenok ajaki angashia dang arur. Sarasadem nung asenoki maneni dang nungi ta lir, saka ni ano yangi kar tera aji highlight süner, detail bo aji mangutet, saka tang ya tasüba aika dang kümogo. Meitei nungertem parnok tasübajibo choir number tejangja mangutet, saka Kuki nungertem tang tasüba agi 120 tema süogo ta ser. Aser ano nisung tenemji ka konga lira memetet parnokji sür asütsü akok, taküm alitsü akok, saka parnokji konga lira memetet tasüba tia nung Kuki nungertem lir. Aser yim arongba ajak agi Kuki nunger yimji 197 yim rongtogo. Aser Meitei nungerji iba report ji aji mangutet. Aser ki arongba yim 197 nungji ki arongbatemjibo 7000 tema rongogo ta ser. Aji Kuki nunger yim, aser Meitei nunger yima yamaji aji rongtogogo. Aser tenla ki aser arogo kitem arongbaji Kuki nungertem tenla ki aser arogo residence aser arogo indang building arongba ajak agi 359 rongtok. Aser Meitei nungertem indang tenla ki aser arogo ki arongbaji 25000 shi aji rongtogo ta ser. Aser tang ya chinshia aobatemji, parnok aji relief camp balala nung parnok chinshia lir, aser parnok chinshia lirtemji, Kuki nungertemji 41,425 chinshia aoa tesem balala nung lir ta ser. Aser Meitei nungertemji yimtsüng 30 tashi completely vacate sür külen tanga tesem camp balala nung parnok lir ta ser. Aji kibong koi nisung koi ya ibajibo detail masü saka yimtsüng 30 tashi parnok vacate sür alir. Aser yirua alirtemji Kuki nungerji 211 yirur lir ta ser. Aser Meitei nungerji aji ano iba report ji mangutet. Kanga dang temeimtsü aser kanga dang aji tokrong shisa polo aser timtem tulu agi sünger, asen tia nung Meitei nunger aser Kuki nungertem kanga dang timtem nung lir. Parnok asoshi asenoki sarasadem nung maneni yaridagi, tanüba parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü. Tasür kibongtem parnok aji aika dang lir. Kar kibong nungbo anana semsem asübaji ajangshia lir ta asenoki bilemer. Anungji tasür kibongtem nem Tsüngremi tesüneptsüba parnok nem teimla agüjang ta asübaji tasür kibong atema asenoki sarasademtsütsü. Ano yirua alirtem parnok karbo kanga serious a yirur hospital nung kanga dang aji timtem alibatem lir. Anungji Tsüngremi parnok nem taneptsüba agüjang aser Tsüngremi parnok dak kongshiang ta asübaji parnok asoshi sarasademtsüdi. Ano chinshia oa aliba relief camp balala nung aji all over India aji tesem balala nung parnok chinshia oa kilir. Aser relief camp nung kanga dang timtema na, odang amendaka maka, mejangdaktsüba yutsü amendaka maka timtema aliba nüburtem aika dang asenoki WhatsApp, social media balala nung asenoki angur. Anungji Tsüngremi parnok nem taochi ka agüjang, parnok nem teyari ka agüjang ta asübaji parnok asoshi sarasademtsütsü. Aser lenirtem asoshi asenoki sarasademtsüdi. Alinok nung yimjung aser tesünep ka bener arutsü asoshi, Tsüngremi parnok nem shisatsü agüjang, aser Tsüngremi parnok nem courage agüjang, aser tajungtiba nung bentettsü asoshi Tsüngremi parnok yariang ta asübaji lenirtem asoshi asenoki sarasademtsütsü. Aser iba Manipur nung solution tajung ka Tsüngremi yakta agütsütsüsa Tsüngremi yariang ta asübaji asenoki sarasademtsü. Anungji Manipur state asoshi, tasür kibongtem asoshi, yirua alirtem asoshi, chinshia oa relief camp balala nung alirtem asoshi, aser parnok lenirtem asoshi, aser India lima nung lenirtem asoshi, aser solution tajung ka Tsüngremi agüjang ta asübaji ashitsü. Anungji item onoktemji bilemteta, külemi asenoki ano sarasademdi. O temeshi takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba. Onokbo Kibuba ne taochi nung yamai tesünep nung, yimjung nung, ne temoatsü ma nung na onok toktsür. Saka Kibuba ozü adianu, ozü kidanger, Manipur State nung, koba taloker. O Tsüngrem onoki iba asoshi kanga dang Kibuba Yisu mangyima bilemer. Iba asoshi onoki kanga dang Kibuba Yisu sasa bilemer. Tsüngrem Oba ne intervention ka nüngdaka lir Kibuba. Onoki ne dangi ano maneni mepishira. Tsüngrem iba lima nung tasürtem kibong aika dang lir. Tsüngrem Oba na temoatsüba Tsüngremi parnok nem Kibuba Yisu timla agüjang. Parnok nem Kibuba nai nisungzük agüjang. Aser iba tasüba kibongtem nem Kibuba mangyimtsü, aser Kibuba iba tasüba nungi nai kümzüka. O Tsüngrem Oba, iba tasüba kibongtem nung, parnoki Kibuba taküm Tsüngrem Oba mangayangtsüba shisatsü masü. Saka aremzüka Kibuba taküm Tsüngrem Oba linük asoshi yimjung benarutsü iba taochi na parnok nem agüjang ta sarasademer. Ano Kibuba Yisu yirura aliba hospital balala nung nüburtem aika dang lirko. Tsüngrem nai parnok nem Kibuba taneptsüba agüjang, nai parnok dak kongshiang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem Oba jenshia aliba, pei ki rongtoka toker, pei yimtsüng rongtoka toker, Kibuba talidak maka, süshi maka, chiyongtsü maka, Kibuba kanga dang timtima. Kibuba Yisu relief camp nunga chiyongtsü tapensa, chiyongtsü peria mangur, Kibuba yamaji timtima, facility kecha maka, shisa bulua, kangshia timtima aliba nüburtem parnok lir. O Tsüngrem Oba, nai parnok dang ne taochi ka sayong mano. Oba nai parnok dang yimli bilem ka sayong mano ta onoki ne dang mepishir. Tsüngrem kibong rangben, kibong kar nung Kibuba züngsem kar samar. Ano yamaji Kibuba talidak maka tesem balala nung tangar lima nung Kibuba tangar tesem nung Kibuba Yisu chiyongtsü peria makaba nüburtem jenti parnok jenshia lirko. Tsüngrem nai taochi ka agüjang ni, Kibuba nai taochi ka agüjang. Aser nai parnok Kibuba kümzükang ta sarasademer. Kibuba Yisu lenirtem nem nai shisa agüjang. Manipur nung dang masü saka Kibuba India lima nung lenirtemi shisa tajung benena Kibuba iba state asoshi tajung inyaktettsü. O Tsüngrem nai temaba nungi nai shisa tajung agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba, parnok asoshi Kibuba solution tajung ka bena arua agi, aki ama normal life parnoki Kibuba aotettsü. Temeimtem nung Kibuba yimjung nung parnok lia aotettsü, nai iba taochi agüjang ni ta Oba ne dang sarasademer. Tsüngrem ne dang onoki mepishiba nai angashiogo. Anungji Kibuba onoki Manipur state nung aliba ozü nüburtem asoshi, ozü adianutem asoshi, ne taochi balaka sayutsü, na nungi Kibuba teimla tulu nung ne ken nung dang bendanga tokja sarasademer. Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Tenüngsang Ken tapu 1:1 nungi. Shibai tamajunger tasa nung mejajar, mesüra temenenpur lenmang nung menoktaker, mesüra sensa masatsür menden nung mamener iba nisungji tepelatsü. Saka pai Kibuba ozüng nung jangra atemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Ayongküm nung atemba süngdong kobai pei tsüngküm nung tejang tangtsür pa aji mesüka lir. Pa to mezüklar pai kechisa inyakdir azükarur. Tamajungpur yamaji masü parnokji mopongi oner aoba tsüksü ama. Anungji tamajungpur o bendangdak menokdaktettsü mesüra temenenpuri temeshipur mungdangdak menokdaktettsü kechiaser Kibubai temeshipur lenmang metet saka tamajungpur lenmangji samatsü. Tsüngrem o angashir ajak maneni dang moajang. Khrista nung temeim sanüker aser taba nung aliba amangbapurtem. Tamasa ni aser ozü kibong Yisu Khrista temeim salem asenok ajak dangi abener. Ano maneni ainlen jajar kar danga iba tekülem nung tensema lirabang asenok ajak longjemba nung Tsüngremer temoatsü agidi ta sarasadema iba o asenok den lemsateper. Tamasa asenoki ken ka atentsü aser ibaji temer külen Dr. Jimity iba tekülem tenzüka sarasademtsü asüngdanga atar. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka atentsü. Ken number 30, külemi lapokti. Ken number 30, lapokra asenok külemi noktaker iba ken ya tendi. Salang, salang, Yisu asen kümtetdakba, sangdangangba, tesümangtsü meyong, sentsü wangshi, nungba tamaren majuba, pa temeshi, nung aküm tulusa, pa ya nütsü, sanüker tajung ama, pai pa teku, nungba nung ajunger, salang, salang, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela kümtena, salang, salang, Yisu asen kümtetdakba, kechiyongba asen melen asü, pa asen nung aser asen tekümtelir, kangki nunga süsang nai külema. Asen menen apensang tenüngsanga, tesümangtsü masadang temeim. Salang, salang, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela kümtena, salang, salang, Yisu asen kümtetdakba, kotakeri, Hosana atener, kümtetdakbai, tatem maka yimsü aser, korang semjang, pa teti chubatsü. Takoba ano, Khrista ano arutsü, ain tetushi, Kibuba meyongsa. Salang, salang, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela kümtena. Tang mapa nung sarasademtsü. Asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba ozü Tebu Tsüngrem, na külemtsü asoshi, nai onok nem, ne dak amangba nüburtem, ne chirtem nem, taochi agütsüba asoshi, arishi moatsüba asoshi, anema aliba taochi agütsüba asoshi, O Tsüngrem, onoki ne nang asanger. Na tematiba Tsüngrem, na temeshi Tsüngrem, na ochi Tsüngrem, na tashi tulu Tsüngrem, na tetenzük aser tatembang, O Tsüngrem, onoki na külemer. Na tetemsü, O Tsüngrem, onoki na külemer. Ne dak amangba nüburtemi mulungjang ka aser tanela telongjem nung, O Tsüngrem, ne tsüngdang abu taka, Hallelujah ta, tenüngsang tetushi agüja. Ozü mulungjang ne tenüngsang ken agi sünga. O Tsüngrem, onoki na külemer. Kibuba Tsüngrem, na tesüngmangtsü tulu, na oluba na onoki kechi ashitsü, kechi süra na ajak na meyong Kibuba. Alima na meyonga, alima nung aliba kechi süra na ajak na meyonga. Anüngtem nung mezüngma Kibuba Tsüngrem kechi süra na lir, ajak na meyong, tesangwa na meyong, tamang na meyong. O Tsüngrem, tema nung aliba, telung nung aliba Kibuba, süa aoba, tanü kechi lir aser asen kechi arutsü, ajak na meyong o Kibuba Tsüngrem. Onoki na külemer, aser ne nem sentsüwangshi, konang tetushi, O Tsüngrem, onoki ne nem agütsür. Kibuba, onok na meyong lir, aser Kibuba Tsüngrem nai onok na meyong kümtsü. Kibuba, onok temsa aliba yong masü, onok ajungba yong masü. Saka Kibuba Tsüngrem ne temeim, yimli bilem tesüngmangtsü ajanga, Kibuba nai onok jatet, Kibuba nai onok kümzük, ne arogo nai onok kümtsü, onoki ne dang asanger. Hallelujah ta Tsüngrem na külemer. Tanü iba anogo, Deobar anogo, Kibuba Yisu Khrista tasü madak shia aruba anogo, O Tsüngrem onoki na külemer aser sentsüwangshi ne nem agütsür. Na külemdang O Tsüngrem na külemertem taküm shia nai moajang. Tsüngrem nai onok anepjang. Ozü shi tanela nai anepjang. O Tsüngrem nai onok nem tashi tasen agüjang. Kibuba Tsüngrem nai onok nem teyimla agüjang. O Tsüngrem iba alima nung nai mulungba ama taküm litettsü, tesangwa taküm litettsü, ochi nüburtem asütsüsa, Tsüngrem nai onok nem tashi tasen agüjang ta onoki ne dang sarasademer. Atangji Kibuba ne arogoi, ne dak amangba nüburtemi, alima asoshi sarasademer maneni, yimjung asoshi, tesenep asoshi, O Tsüngrem alima nung ne azü karu ne tekümtet jungkai adoktsü asoshi, onoki ne dang maneni sarasademer. Kibuba na külema, onoki Kibuba iba sentong tenzüker. Kibuba iba sentong nung shinokisa shilem agir, aser agitsüba lir, Kibuba ne tashi nung, ne tanela leniba nung shilem agitsü, kuli asütsü na yariangma, ne tenzüker ozü sanakeri, Kibuba Tsüngrem ne taküm o angana onok nem agütsütsü, onok ajak asoshi Kibuba ne taküm o tapet Kibuba, pa mulungjang nungi pa pang nungi adoktsüsa, aser onok ajak temoatsü agizüker, iba kidang nungi Kibuba Tsüngrem, aotsü nai onok nem taochi agüjang, aser ne tatenba agi, Kibuba Tsüngrem nai onok ajak jangratemdakjang ta, Yisu Khrista tenüng nung, iba sentong ajak Tebu Tsüngrem nem bendang agüja, sarasademer saka Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenoki Mister Tushimeren pa ajanga ken tajung ka angashitsü mapang agütsür. tajung ama tatem makate sengche, Yisu aina senep seneptsü, Yisu aina seneptsü. Kanga dang pelar, Tsüngremi tatenertem ajak maneni moajang. Tang asenoki ter shilem aser temoatsü tela bendentsü, iba sentong agitsü asen pastor nem benanga adoktsür. Asenoki ken ka tena atadi. Ken züngdangba 129, hymn number 129. Yisu na kü meyong, ni na meyimer. Na asoshi kü menen pelatoktsür. Na kü kümtetba, na kü alangzüksa, ni na meimtsü mapa aji dang lir. Nai kü dang meim nung ni na meimer. Calvary nung Taküm aser tasü nung na meimer. Nai taküm toktsü ta shinününgsamdi. Aser tasü keti kü takong shita, ni na meimtsü mapa aji dang lir. Sentsüwangshi aser tepela kinung, koda nung ni maneni na külemdi. Sentsürang korang semer kü na Sarasademer. Temoatsüba Tsüngremi, na külemtsü aser ne dang tenlatsü moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba nai moatsüba nungi, adianutem kibong nem shirnoki ne dangi tenla tajung bena arur, nai agizükang, tenlartem Kibuba, nai ano maneni ajungketa moajang. Ano adianutem tenla kasa, teka nung rongsen makaba nüburtem, temulungjang tenla, tekülem tenla, aser taküm tenla ne dangi bena arudang, nai agizüka moajang. Iba rongsen aser tenla ajunga ne ket nung dang bendanga adokja. Na nungi Kibuba ne dang külemertem, aser tenlartem asoshi temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Ano maneni asenok tangka nung aliba choirtem nungi ken tajung ka asenoki angadi. Ken süla dang masü, onük tajung ajanga asen nüburtem ajungshi nung, tatenertem ajak Tsüngremi maneni moajang. Sentong tatemleni arur anungji dang asen sanüker Mister Imti Akam Pastor Signal Fellowship pa ajanga, Tsüngrem osang asenok dangi bena arutsü tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, aser asen sanüker tajung ya nir külen, amangba purtem koi naka iba tekülem nung tendaki, nenok ajak den ni aser ozü kibongi, tepela temeshi amung nü salem abenba den külemi, Khrista temeim salem bener arutsüba ajilemsateper. Asenok ajaki sarasadema iba Tsüngrem o ya angatsü ayongzüker. Sarasadema dang noktaker, asenok ajak mapang talangka dang mener asünungji, yangi lai azüngdang, asenok ajak külemi ken noktaka saksalema laishibaji amer külen asenoki aji azüngtsü. Mati tapu 9, tukong 36 nungi 38 tashi. Asenok ajak külemi ken saksalema nokdaktsü, aser ni azüngtsü. Mati tapu 9, tukong 36, 37, 38, ni yamai azünger. Saka kodang pai telokti angu, pai parnok asoshi aria bilem. Kechiyong, kechiaser sanüker maliba santem ama, parnok timtema aser teimla makai liasü. Idangji pai pei nütsüngtem dang ashi, alurutsü jenti kar saka nübu ishika dang. Anungji, nenoki aluruba Kibuba dang, pei alurudaki nübu yoktsü sarasademang. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang. Amentsü junger. Akidang sayutsüngir ka revival mapang, Yisu Khrista kangki nung angenloktsü indang ya pai bener arur jembitsü merang. Aser jembiyonga aodang to joko, Yisu kolak nung ado aikurang to semtsüba nunger, langka agi arepba nunger, azü aluba nunger to joko pai jembi aodangji, Yisui timtem arema odang joko ano aikurang to inoktsüba to, pai odang ano parnokji odang challenge adang, ita inokang mai ta ser, tashi agi inoka sayu, azüji alua sayu, ta nai, ta ser yangi repang mai, yangi repang mai, yangi zükang mai, yangibo azü malur to, ta asüba, pai iba maji sayutsüngia ta ser ya. Ta asünungji, aji temer külenji kari, odang nai tanep sayutsüngiba tobo, jangartem dang sayutsüngia to, kechi sap ta asüngdang ya. Ta asünung pai odang joko emotional, na emotional movement tera lidaktsütsü atema, emotion tera asenok temulungjang kongshidaktsütsü atema, tera ibaji inoksemba ta asü ya. Ta ser pai ashibaji, odang iba sayutsüngi sangji Hindi movie ya kangasa chir ya. Amitabh Bachchan dogi puaba, joko Hindi movie nung to ado gunda dogi azük yonga, tali tabong tera azükdaktsü tashi to sayutsü meranga süngdo na, ta yamalaji pai tera puratsü merangba, iba nenung jagi, paji revival jagi kodanga maja ta asür ya. Sayutsüngirtemi, sanakertemi, tensa mapang den tapet onük renemtsü meranger, nübur mulungjang nung odang jembidaktsütsü meranger, saka laishiba nung maliba inoksemer jembidangji teraksa adokdaktsür. Yisui atabo masü süngdo. Laishiba nung zülua mali asüngdo, aikurang to tali inoksema, yangi repangma, yangi repangma ta asüba to. Ta yamaji odang Tsüngrem oji tongmelang. It's very simple. Anungji sarasadema dang tongmelang Tsüngrem o ka jembitsü nokdaker. Asenok den ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, anogo tajung, mapang tajung nai benarutsüogo nenem tetushi agütsür. Iba temeshi amung nü, iba tekülem nung tatenertem ya Oba, nai asa meimertem lir. Aser koba temeshi lai nung ajemdaker, ne tenüng nung yangi ne lari lemsateptsü lir, maongka olura, Kibuba, iba maongka ya aikati akiner, saka iba tekülem nung tatenertem asoshi nai lemzükja liasü ta amanger. Kibuba, iba mapang ya nai agizüka moajangma. Onok taküm aser shisatsü mulung sentsü ajak Kibuba ket nung bendanga yuja. Na nungi temoatsü leniba mishia sarasademer, nai tati koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Asenoki tanü ya CTC Sunday amunger aji sanaker ya shiogo. Aser CTC indang otsü nungerjibo kecha lepshia ni mashitsü. Asenoki otsü meteta lir, CTC kechi koma koba tashi inyaker, kodang tenzük ta asübaji. Aser aji küm 51 abuba inyaka odagi. Iba küm 51 odang pura nungji, 51 abuba nungji yangi mena lirtem karibo, tetenzük nungi joko shilem agiadang CTC ji nungi ta arudar südi. Karbo küm 10, 20, 5, ashiko karbo CTC tenzükta ta asüba mangdang ayuba mapang nungi shilemji agia arudar ta ni bilemer, tsüraburtem karbo. Yangi CTC indang motto ka lir, Called out for the great harvest ta ser külen. Parnoka iba nükjidong nungji CTC ji lapoker aoba. Aser iba dakji rangloker külen. Odang asenok ajak asoshi, odang lesson kar agizüka lemsateptsü, tang koba lai züngogo, iba nungjagi. Yangi, asenok ya, tamanger kaka ya, taküm aliba ya, nükjidong kaka busa alitsüla. Kechiba ta süra, aji kodang Khristai asenok alangzüker ta aser, asenok kodang Khrista nem takümji bendanga agütsür ta aser, lanur süshia, tsüraburtem süshia, tanur tila süshia, asenoki Yisu temeimji sayuteta aniteter. Ibaji sayua aniteter. Anungji, taküm tilaba nungi aji tuluba tashi, aji nükjidongji lir. Yangi, asenok Khristan taküm ka activate asüba, activate sür, kanga dang teyakyak aliba taküm ka nungbo nükjidongji aji kanga jangja alitsüla. Aser Tsüngrem chir ta asünungbo asenokji teti kangasa active asütsüla, teyakyak alitsüla. Aser nükjidong ka jagi anidaktsütsüla aji ka. Yangi, sepaitem asoshi nükjidongji pei lina kümzüka ayutsüba aji. Studenttem asoshi nükjidongji meranga zünger bushir külen, mapa tajung ngur külen, iba nungji parnoki tsürabura yaritsü, lokti tenzüktsü, kechi sarena ajak aji parnoki inyaktsü, tebilemba nükjidong nung parnoki ya meranga zünger. Tetsü tebu tsüraburtem asoshi, chirnurtem asoshi, kibong anepalutsüba yamala nükjidongji sa lir. Aser yangi, asenoki tamanger kaji activate asütsüla ta aji angatetogo. Mobile card nung dena SIM card inok yonga activate masü nungbo nüngdak maka süngdo. Aji koba nüngdak lir, koba nükjidong atema aji asenoki bushir inoker aji matongtsü. Teyari kecha maka. Taküm aliba aser activate sa aliba SIM card jagi dang, tajung süshia, tamajung süshia inyaker. Tamajunga aika sa inyaker. Mobile ajanga tanü asüngbo. Anungji activate asübaji kangasa tongtibang. Temeim atianutem, asenoka kodang Khrista dak amanger ta südir, Khristan kibong ta asenoki kuli agütsür, asen nükjidong jangjatsüla. Aji dang ako. Khristan nükjidong ya lenmang aisü nung jembitettsü akok, saka tanep asoshibo yamai ni shiner. Tsüngremer lu nung ne mesüra kü shilem kechi? Taküm aliba tamanger süra ne nükjidong kechi? If you are a living Christian, if you are an active believer, what is your purpose of existence? Ta asüba iba nungji. What is your role in God's field? Ta asüba asenoki temulungjang nung ayutsü. CTC Sunday lir. Aser asenoki ken shisadangdi, asenoki ken bilemdangdi, CTC contribute asüba ya, na CTC agütsüba ya, tesüngmangtsü ka do extraordinary. Asen arogo nunga, daba nunga, CTC nung mazünger aika maliago. Nia CTC nung azüng. Yamaji, Aika sa lir CDC tashir temeteter aji scholar tema aika aji anitetogo, Tsüngrem lara aika anitetogo, yangi mena alirtem shinga CDC mokongshi tabo meshitettsü ta bilemer ni. We all have been touched by CDC. Tesüngmangtsüka parnoki inyakba. Süra bangla, tanga institution nungbo student to joko ajema, ajema akümba agi college-a shibangtsü tsübur. Ta asüba agi joko scholarship agütsütsü, fees angati agütsütsü ta asüba mapang ka nung, CDC nungbo 400 ser ta student alibaji tesüngmangtsüka koda. Theological institution nung 300 ta alibaji aji mamuli masü. Kechiba CDC ya yamai ainer tongmelang agi aser atangji oji yangi amangertem ya kangasa teyakyak aser amangba purtemi nungi tarde. Aji shirnok, nenok, asenok lir. Iba jagi CDC ji ainer. Aji asenoki temulungjang nung ayutsü aser ni shiner. Ibaji maongka ulura. It is a very big privilege to be a part of the growing CDC mission and ministry. Asenoki, ajika. Called out for the great harvest, tar. Tongti alurutsü asoshi jatetba. Aji laishirtem atema dang asü. Nibo shiner masü. Laishirtem atema dangbo masü. Laishirtem institution nung asüba agi laishir dak rangloker aji aibensa jembir. Saka Khrista dak amangertem ajunga asoshi lir. Tongti alurutsü asoshi jatetba, idakji shilem agitsüba atema jatetba. Asenoki kodang iba mission nungji, na CDC Sunday ji, asenoki amungerji, joko idakji rangloker dang, jembitsü merangdi. Asenoki CDC ji nungiter ta süra bangla, ya shiner, na aser niji Tsüngremer alu nung kangasa active member ka lir. Kangasa active member ka lir, ajika. Shibaisa CDC nungiter, par Kibubar alu wadang nungiter, ni mesüra naji Kibubar lu nung teyakyak shilem agir kaka lir. Yisui kodang telokti angu, lai nungji shia lir, pai aria bilem. Aser parnokji sanaker maliba santem ama, aser timtema teimla makai liasü ta laishiba nungji zülua lir. Aser pai ashi, Yisui ashi, alurutsü jenti kar. Saka nübu ishika dang Kibuba dang sarasademang ta zülua lir, kechiba Kibuba dang sarasademtsü, alurudaki nübu yoktsü atema Kibuba dang sarasademang ta Yisui par nütsüngtem dang shia lir. Nai mesüra ni Kibubar lu nung shilem agitsübaji, aibensa asenoki alirongsen jenti aka nungdang, jenti tenla nungdang asenoki shilem agitsü mesüra agitettsü ama aibensa bilemer. Saka kü tangatetbabo ajibosa masü. Lenmang aisü nung asenoki Kibubar lu nung shilem agitettsü. Tsüngrem o nungji shia lirji, alurutsü jenti kar. Jenti kar ko, asenok ajak atema peria dang kar. Koba na mesüra ni asoshi, chichiba atangji tazüktsüba shilemji lir, aji jangjatsüla de. Aji dang ade. Alima junga ya Kibubar osang tajungi atongtsü ano tuluka ananga lir. That is the truth. Meimchir nübur ya onsara. Tsüngremi mulungba na aser ni asoshi kechi ta yamaji. Koba lai züngogo, iba nungjagi ni lesson kar yamai lemsatepdi. Asenok kangasa active member süra, kangasa teyakyak amangba purtem süra, yamai asen mulungjangji aria bilemba shisatsü adentsü. Kechiba ta süra lai nungji zülua lirji, kodang Yisui telokti to angu, pa mulungjang aria bilemba agi süngadok. Ajika. Aria bilemba shisatsü temulungjang atentsüla. Khristan tajungtem dak ibaji pity ta asüba, sympathy ta asüba English nung, a heart of compassion asenok dakji alitsüla, aochia bilemba ta asübaji. Khristan tamangertem asoshibo nükjidongji, asenoki teti jembibaji kotak kia aotsüba aji tongtibang. Aji mali nungbo asenok alima nung aliba nükjidong kecha maka süngdo kotak ki mao nungbo. Saka sa iba denji külemi tangar asoshia asenoki alitsüba. Tangara asenoki yaritettsüla, we live to help others ta asüba ya. Lazar sür külen Yisu ajep. Johan 11:35 nungji, Jesus wept ta shia lir. Aser Pope Leo the Great ta ser aji odang nungtuku nisung ka liasü, paji Rome nung bishop liasü, aser pa ya 440 AD. Aji odang akidang aji iba mapangji liasü. Aser pai ashi, in his humanity, Jesus wept for Lazarus. Ali meimchir ka ama Yisui Lazar atema ajep. In his divinity, he raised him from the dead. Aser pa Tsüngrem ama ka pai Lazarji shia arudaktsü. Taochi agi sünga aliba temulungjang ka, shisatsü ka. Anabongla nungji pai tangar dakji rangloker aria bilemba to liasü süngdo. Pa atema tajangzük kecha balaka masü, saka pai kangasa aria bilem. Lazarji pai shia arudaktsü. Aria bilemba meimba taochi agi süngadok. Ali meimchirtem asoshi pai bilem, Yisui bilem. Nüngdakba purtem asoshi aria bilemba shisatsü aser mulungsentsü tanü nüngdaker. Saka Yeremia 5:21 nung English nung yamai techia lir, heartless ta, heartless ta. O süwar nisungtem, aser kecha mangatetba purtem, nenok tenük aten saka mangur, nenok tenarong aten saka mangashir. Yeremia nung ata zülua lir, Rom 1:31 nunga heartless ta asübaji techia lir, mangatetba, aküm maket, kibong temeimtep makaba, yimli bilem makaba purtem lir. Tangar yaritsü asoshi aria bilemba temulungjang nüngdaker. CTC jibo tila ka dang. Saka pai Kibubar alu nung, aser Kibubar wadang nung shilem agibaji onsara olura. Tongmelang agi CTC dakji rangloker jembidi ta süra, CTC ji nungi tsüdi, aria bilemba mulungsentsü, shisatsü koba Yisu dak liasü, ibaji tener külen asenoki nungi tsüdi, kechiba nungi tsü, Tsüngrem lar tajung adoktsü asoshi, aji ka. Aji dang masü, Tsüngrem lar shirnoki sayuteter, parnok asoshia asenoki teyari lenmang balala nung agütsütsüdi, sarasadem nung, shisatsü nung, lenmang balala nung ta asüba saka Khristantem dak aria bilemba shisatsüji atentsüla. Aria bilemba shisatsü atenba nungji condition kecha mali ako. CTC nem ya agütsütsü, CTC aji agütsütsü, iba mission nem agütsütsü, parnoki ya agütsütsü ta condition kecha mali. Anungji Yisu dakbo iba shisatsüji liasü. Amangba purtem, temeim adianutem, asenok daka iba jaklaji lir mali aser alitsüla ta shiner. Tanabuba nung, asenok ya Tsüngremi shisatsü agüja lir. Aser tajung tamajung bendangtsü atema Tsüngremi asenok nem tangatetba ka agüja lir. Yangi Yisui telokti kodang angu pai aria bilem aser iba denji külemi pai identify sütet kechi timtem liasü aji pai ajitet. Jangja ajitetba tamanger kaka asütsüla. Identify sütetba tamanger asütsüla. Shir kechi koba nüngdaker aji metettsüla, aji ngutettsüla. Tangar menüngdakba ka nai mesüra ni agütsüra aji amajoka do. oti otia dang. Student ka asoshi, kaket nüngdaker ta sang, laishiba nüngdaker ta sang, saka tanga ka agütsü nungbo pa atemaji takitsü maka. Mission asoshi balala nüngdaker, aji magütsüteti, tanga ka agütsü nungbo aji amajok. Anungji Yisui parnok ya sanaker maliba santem, tsübu süta teimla maka lidarko. Anungji parnok asoshi sanaker nüngdaker ta asü asüngdo. Kibubar alu nung, Kibubar lu nung, na aser kü shilem, ne aser kü shilem nung, koba nüngdaker, ni kechi inyaktettsü, nai kechi inyaktettsü, aji jangjatsüla. Aji masü nungbo ajak amajok akümtsü. Ngurdang, odang toktsüba masü, saka inyaktettsüla. Timtembo lir ta asenoki angur, saka odang toktsü nungbo aji mapensar. Yisui angu aser aria bilem. Ashiba ama, parnok sama toktsü ta tsübua liasü teimla makaidang. Pai ajitet aser tapet meraji pai agitsü tenzük. Aji kangasa tongtibang. Pai ajitet aser koba tapet mera agitsüla, aji agitsü asoshi, the right step agitsü asoshi, pai aji pa nütsüngtem tenya. Yangi asenoki inyakba, asenoki shilem agiba nung, nüngdakba purtem asoshi tapet mesüra tajangzük maka. Nüngdaka aliba nisungbaji atema nai inyakbaji tapet masü nungbo nüngdak maka. Anungji, asenoki koba mapa asoshi, koba wadang asoshi, ne shilemji tapet asütsüla, aji ajitettsüla, aji jangjatsüla. Aika mejangja ya lir, ya inyakner saka koda inyaktsü memetet ta asüba. Yangi odang simple practical step ka. Tsüngrem lartem aika lir to, Tsüngrem tenzükertem aika lir to, parnok den sensaksema, parnok nungi idea agiangma ta asüba. Iba nungji, na atema Tsüngremi koba shilem tazüksa lir, aji jangja nai inyaktsü, aser aji takitsü dang asütsü. Kechiba ta süra alurutsüji jenti kar, saka nübu mali ta shia lir. Tasembuba nung, aria bilemba dang masü, ajitetba dang masü, idakji dang manentsüla, amangba purtem. Saka Yisui ashi nütsüngtem dang, yangi mobilize asütsü atema, ajayangtsü atema. Parnok atema sanaker nüngdakerji, joko iba atemaji nenoki mapa tenzükang ta Tsüngrem o nungji asenoki zülua aliba angur. Nübu yoktsü atema ta shia lir. Renemshitettsür kaka asenoka sütettsüla. Alurudaki nübu yoktsü renemang. Kibubar lu nung shilem agibaji nasa tsüngdong ngua agi, mesüra nisa tsüngdong ngua agi inyaktsü ta maliago. Aser nasa sanakerji inyaktsüla, nasa evangelistji inyaktsüla ta maliago. Kechiba ta süra tanabuba nungdo nai kechi inyaktettsüla aji jangjatsüla ta Yisui inyakba nungdo asenok nem angatetdaktsü. Yokang, nungitang, yariang, koba tashi kotika nai shilem agitetir inyakang. Tanü asüngbo lanurtem ya mission balala nung shilem aika agiba angurogo. Alirongsen aikati, tulukati menung itaka parnok indang sempet balala agüja aliba, tashi agüja aliba, nübu mapang ajak indoka inyakba. Lanurtemi asen taba sasep nunga aika angur, yamalaji adi, tongpelang agi simple example asenoki angateti ta süra. Yisui ya pa tsüngdong aotsüba atema, ni parnok dang ya aotsüogo, anungji ajayangang ta mashi. Yisui ya, ajibo tamakoktsü. Asenoki ajak nung shilem agitsüjibo tamakoktsü. Aser ya shiner, tanübo today, Tsüngremer lu nungji, aibensa, asenoki rongsen kanga nüngdaka aji joko, iba tenüngdakji adoka adoker, nübua nüngdaker, na moaka, you don't need to go. Saka ya shiner, tangar daka temulung alemtsüla. Aibensa inyakner, agütsüner saka ni motetba yong, ni tsüngdong motetba yong, pa dak to temulung malemerji, pa dak to temulung malemerji ta asüba agi Kibubar mission nung, Kibubar lu nung tsüktaker külen shilem makitetba amangba purtem aika ajurur, ata masütsüla. Kechiba ta süra Yisu ya pai inyakba nungji asenok asoshi lesson tulu agütsür. Resources kechi lir aji sala yokang. Resources delegation nung asenoki metsübutsüla. Kechiba ta süra aji asen shilem Kibubai agütsüba ka lir. Identify your share as a Christian. Plan and act. Ne shilem kechi lir tamanger ka ama aji jangjang. Aser külen sentong renemang, sentong atongang, aser shilem agiang. Aji. All cannot be preachers, all cannot be pastors, all cannot be donors. Saka koba tashi inyaktettsü aji inyaktsüla. Not for selfish motive. Pei tajangzük atema masü. Aser yangi aibensa kodang iba o ya bener arudir, aikati defense mechanism ta asüba ya na. Ni inyaker, ni ai pelener sür dang nung, joko ni inyakbaji temedena ta ashitsü merangba yamaji aika sa lir. Saka Tsüngremer lu nung ibaji irrelevant. Kibubai magizüker. Be righteous. Meshi meshia liang, aser temeshi meba asoshi, temeshi nükjidong asoshi, temeshi wadang asoshi, iba shilemji agiang. Mobilize asütsü merangang. Nasa moaka yokangma, yoktsü sentong atongang. Pezübuba nung aser tatembangbuba, Yisu mulungjangji aria bilemba agi sünga liasü. Aser pai kechi nüngdak liasü aji kanga jangja ajitet. Sanaker nüngdaka liasü ta asüba agi, joko tasembuba nungdo, iba nüngdak asoshi par nütsüngtem do ajayangang ta ser pai nungloktsü. Item ajak dak alaka ya shiner. Koba shilem nai agidir agiaka, Kibubar wadang nung shilem agi nungbo sarasadema shilem agitsüla. Lai nungji zülua lir. Aluru daki nübu yoktsü sarasademang. Sarasadema shilem magi nungbo ajakji tsürong nung ken tendok amadang. Agütsütsü, agütsütsü, indoktsü, indoktsü, saka süngjang madangtsü. Kechiba ta süra aji Tsüngrem dak to yimla, Tsüngrem dak to rangloka masü, tanga dak to alisüdi. Prayer is the antidote to all evil snares. Mojing sentong ajak anema nokdaktsü, na, nokdaktsü asoshi antidote baji, mozübaji sarasademji lir. Sarasademji lir. Covid mapang to asenok ya iba to agi asüngdo vaccine to. Iba jagi asenok aika kümzüka lir. Iba vaccine baji asenok tamangertem asoshi sarasademji lir. Kechiba Khristaji Kibuba lir. Aser tanela arutsübaji par meyong, anungji Kibubar yim, na, Kibubar yimya dang nungji asenoki inyaktettsü. Iba dak alema balaka wor asenoki inyaktsü merang nungbo aji majungtsü. Ajibo lendong. Sarasadem meteni, aseni mulungba dang inyaka ora lendong tulu lir. Tamanger shilemji Kibubar shilem asütsüla. Aser ibaji temeshi asütsüla. Tarak maketi alitsüla, kechiba ta süra Tsüngremji tarak maket Tsüngrem, aser paji temeshi Tsüngrem lir. Aser kodang Kibubar lu ta südir aji temeshi lu. Memeshibai kecha minyaktettsü. Yisui ashi, aluru daki nübu yoktsü sarasademang. Ne tejangraba, ne tashi temetet, ne shisatsü dak temulung lema dang lira, ni idakji dang temulung lema lira, Tsüngrem sendokra, sarasadem dak teimla asenoki meyutetra, ajibo süngjang matangtsü. Tsüngremer sentong aser tetuyuba angateta asenoki inyaktsüla. Asenok shinga jenbua maliago. Asenok shinga Tsüngremer lu nung shilem magitsü ta shinga mali. Tilatiba nungi tulutiba tashi asenok asoshi Tsüngremi aji pei shilem tazükja lir. Temeim atianutem, asenok tamangertem ajunga, Kibubar lu asoshi Kibubai kechi agüja lir aji metettsüla aser ya shiner. Asenok dak aria bilemba shisatsü temulungjang ali nungbo asenoki Tsüngrem denji partnership nung odar ta bilemang. Aseni Kibubar lu nung kechi nüngdaka lir aji ajitetra, iba shisatsüji asenok dak lira, asenok Tsüngrem den külemi par wadang nung, par alu nung inyakar ta bilemang. Asenoki Yisui ajayangtsü atema nungloktsüba ama, iba khuretji angateta asenoki ajayangtetra, mobilize sütetra, asenok Kibubar field nungji shilem tajung agir ta metetang, aser tatemsa asenoki kechi sarena inyakdir inyakaka ajak nungji sarasadema dang inyaktetra, iba jagi Tsüngremer sentong tajungji atalokdaktsür rongnung kaka tamanger lir ta aji asenoki angatetini ta iba Tsüngrem o tatsü jagi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Tsüngrem osang tajung, tangashir aser tejembir kibong maneni Tsüngremi moajang. Asenoki sentongtem ajak tembanga arogo, asenoki tanü ken aika dang angashi nung ken meteni dang sarasadem kar agitsü, aser ibaji sentong tatembang asütsü. Anungji asenoki temoatsü angutsü asoshi lokti sarasademtsü saka item sarasadem onüktem ka ana shir asenoki sarasademtsü. Anungji iba sarasadem nung asenok temoatsü angutsü asoshi atalok aruba ka ajanga ni asenok den lemsatepner. Ken mapang ka nung, mapai aoba aruba anogo ka nung kinunger ka nikongtsütsü pa mapai nungi arur. Tower ani hai ta onok jembiteper senshi. Senshir arur chiyonger jemer mejanga aliba mapang ka nung, terbaji madongba mapang ka nung phone ka aru, aser ashi, ai, tebu to tzü nung araksü togo nenok ajak adong ta shi. Anungji kinungbur onok ajak ter kabaji madongdang, ari teba dang ato nung tang ajuruteper senshiba taküm to yipte nung mejanger ondaka liasü. Ibaji angudang ni kanga dang aoksa, aser ni bilemdang, pa tokobaji shinung chiyonger, zütsükamer ayazüka ao ta shir. Anungji, pa chiyongba oso makong, pa tsüngnep makongdang, kondaka, ata kondaka nung pa taküm samaba angudang kü mulungjang kanga dang raksa. Anungji yangi mena aliba tianutem, asenoki sarasadem kar agidi. Ajungben tasüba, ajungben atalokbatem asenoki aika dang angashir. Aser item kibongtem tanü kechi tia nung lir. Anungji parnok tako marok ya asenokia lemsa sarasademtsü, kechiyong lokti sarasadem ya kanga dang tashi tulu aser temoatsü angur. Anungji jentibur ajungben aoba, atalokba, asüba asenoki angashir, asen tenüka kiangur. Anungji item purtem asoshi mezüngbuba nung Tsüngrem dang taochi aser tesünep mishia sarasademtsütsü. Tanabuba nung asenoki mela mela par tanur mozü chir, drugs chir, ya jemer asenoki jembir. Saka tsüburtem koda mulung raksa tia nung lir, asenoki shisadangdi. Ken mapang ka, oli ora mapang ka nung, iba kibong ajangdang ano kusharara teper ya kechi asü ta asüngdangba mapang ka nung, par tanur ya mozü chir ja, iba jagi sen meshia yamai dang rateper ta shi. Yamaji angashir lia, tatsüka lir, pai tangari dang aoyaba ajanga, council puri pa pur shiki nung inoka ayu. Aser iba inoka aru ayubaji, reprang dang nung amang peyong, kanga dang amzüker, kanga dang jashir saka, tetsüji kanga dang kongra süter tilaka dang, odang ter tang, ter nung teküp tang meyir lir ko saka lai. Amang peyong par shir, chir shiki nung ayubaji nüka, ama moi sangwadaktsüba ni angu. Anungji kanga dang mulung raksa bilem kechiyong amsar, ya jemerji to kanga dang jashir, mozü chirji to kanga dang jashir saka, aseni item chir nunger asen shi aza kia kümba asünungji metoktsüteter, item shisabulu asoshi asenoki tanabenbuba nung sarasademtsüdi. Tasembenbuba nung takok angutsü yimla süda, studenttem aikati, mapa bushirtem aikati exam agütsüogo südi, aikati takok nguogo. Saka tamakok angurtem jashi süda lir. Anungji item purtem asoshi asenoki sarasademtsütsü. Tatem nung Tsüngremi asenok aru küburtem ka tanga, pastor ya anir, toklang tenzükertem ya anir, tesamaba rongnung metendaktsü, Aser ajungben tesamaba rongnung metendaktsü, item ajak asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Anungji, asenoki ola tashi adoker, teben agi amokbanga, timtem tushi tia nung alirtem, aser shirangertem hospital balala nung, temulung jangrong tongtsü ato, chir, ozü chir tajungtiba ya akümtsü asüng makümtsü, mesüra bang ozü tebu ya akümtsü asüng makümtsü, mesüra bang ozü tetsü ya koma asütsü ta, shisa pulu süra hospital balala nung aliba asenoki angashir angur, yamaji rongsen jenti idokba dang masü shisa pulu kur dagi sünga lir. Anungji tanü yangi mena alirtembo yamaji masü ko, asenok anema aliba agidang yangi arua do, anungji asenok külemi noktaker, awa banger, item purtem asoshi, takok marok bena alirtem asoshi taoji meshi südi, tamakok dang alirtem asoshi, kena anogobo takokba nai moajang ta shidi. Aser arishi anema aliba taküm asenoki mishia, külemi dang noktaker sarasademtsü aser iba sentong tembanga asen o jembiri sarasadema temangtsü asüngdanger asenok külemi noktaker sarasademdi. Hallelujah, Oba, ne tenüng maneni dang asanger. Tajung kecha meleka Kibuba naibo kanga dang onok dang meimba asoshi Oba ne tenüng asanger. Tanü onok yangi noktaka lir, onokbo anema lir, onok chiyungtsü tajungji ajemer. Kibuba Yisu ne kuli asütsü asoshi onok yangi noktaka lir, saka Kibuba, jenti pura chungben tesamaba agi tonger. Ajiba tia nung lir ko Kibuba, tajungtiba temeimtiba samar, takok maroka junger lir Oba. Parnok asoshi ne dang taoji meshia sarasademra ko. O, kodaker Tsüngrem, truck sajir ya jemra inang ka dang lir. Amsar, aser jashir saka pei shia za kemas nung. O, kodaker Oba item purtem asoshi onoki ne dang taoji meshia sarasademer. Kodaker Oba Tsüngrem, ajaki takok nguner saka tamakok nung angurtem tejashi nung lir. Oba item purtem asoshi ne dang taoji meshia sarasademer. O, kodaker Tsüngrem, ajada nung ya lainai kanga dang meim, hospital balala nung, shirangipten nung mejanger taneptsü ngunu süta aliba purtem ai nang ka dang lir. Oba Tsüngrem onoki parnok taküm asoshi, arishi anema aliba maneni dang sarasademer. O, kodaker Tsüngrem, iba alima nung timtem tekaji jenti nang dang lika iba takok marok Kibuba onoki akin temang nung na nungi taoji meshir. Oba Tsüngrem, ne temeim agi onok ajak moajang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Kibuba taküm Tsüngrem, ne yimli bilem ne temoatsü tulu asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Iba tekülem tetenzük nungi tang tashi ne leniba tendaktsüba tema kanga dang pelar. Na nungi temoatsü Kibuba jenti agizüker, ne chirtem ajunga tang iba temeshiki ya toktsütsü. Onok pei pei kidangi meyipa shilangdang, lendong tsüdong nungi nai kümzükang. Aser Kibuba onok kolen lidir liaka, ne temeim taochi mamadoktsü. Aser Kibuba lu nung onok shilem kaka libaji jangja meteta, nai mulungba ama liteter kaka asütsü nai dang yariang. Tanaben iba temeshiki dangi maru tashi, Tsüngrem ket nung dang onok taküm mapang aser wadang ajunga bendanga yutsür. Nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser